U patri pari sempri tuttu d'un piezzu, ma pi li sa figli facissi u pazzu. U patri nun ci dici mai a lu figghiu chi si bravu, chi si beddu, macari chi avissi a ssiri u miegghiu, dâ scola, dô travagghiu. Iddu poi lu vanta quannu u figghiu nun lu senti, quannu u figghiu nun si trova di davanti, priannisi lu cori ch'è sa figghiu quannu parra cu l'autri cristiani, cu l'autra genti. U patri nun è comu la matri, ca chiddu ca iavi nta lu cori ci nesci subitu dâ ucca. U patri no, iddu parra picca. Si teni tutti cosi dintra, ma è prontu a fari a guerra pi difenniri i sa figli macari ca ci avi tuttu u munnu contra. E supra un patri, u figghiu u sapi ca ci pò sempri cuntari e pò dormiri tranquillu, pirchì cu u patri ô cantu nun c'è nuddu ca ci pò fari mali.